Praise the Lord. Praise the Lord. Aji morning ase de. Tam morning ase de. Etia ami la to morning laga view, ami la prayer, prarthana ghor dikhai di ase. Etu ase church. Good morning, sob ke bi. Aji kali rati punjise, etia ami aji din bhor prayer and fasting lobo. Khata khata para ekta ekta clips ena dikhai dibole ase. Sob sai thakibo de. Praise the Lord. Ma, aise? Kiman din loise? Ena he, moikhan toh morning te he ahi kena ete thaka khan he ase. Acha, thik ase, bishi khushi paise de. Pani bi ekdam free available. Eneka ase. Poila moi prayer and fasting aha 2022 te ami bahut dur te jai kena ami eneka fasting loi thakise. Etu ghor la bi after downstairs, after te bi thakise, downstairs te bi thakise. Prayer and fasting, fasting, fasting kurina etu bi thakise de, etu dikhai di ase. Eman bhal ase aro. Morning olop ami khan ke dikhai dia lai ase de. Ami ke pa laga room dikhai dibo. Sai thakibi. Etu ase, ami ke pa laga room eman bhal paise. Upor te likhi na ase, sai bo John 3:16. John 3:16, etu number, room number John 3:16, aro 3 ase. Ami khan pa la room 3 toh etu ase. Aro ami dikhai di ase, ami la room. Eman bhal ase. Eman bhal jaga paise de, sob room para. Aro aji ami prayer fasting hobo, after fasting, Monday morning ami Moldova pass kurai jabo. Ekjon ekjon ami prayer fasting, prarthana yad kuri di thakibi de, koina sob ke bi etu janai di ase. Praise the Lord. Aji para shuru, baba moijon Thanksgiving program. Kali hospital jaina result toh bhal lagise, bhal paise, bhal result paise. Toh wapas ghurai jabo ni bhabna bi kurise hoile bi, ai, Isor ke thanksgiving dibo koina, 2 din 3 din hoile bi Isor la naam te koina ami jun rukhi na thaka tu dikhai di ase. Aro kali bishi ami khan bi ahibo parile toh etu la prarthana ghor te bi pohonchibo paribo. Apni kina prarthana kuribo mon jai, kina kuribole Isor ke bisare, etu jaga bi bishi spiritual te bi, atma te bi bishi kam kuri ase. Moi dukh pa time te 2022, tate bi moi dry fasting, aro yate fasting loi loi kena aji tak Isor morom para bachai di ase. Etu karne prarthana toh loss nai, etu karne ami sob bi prayer te toh takat thakibo karne fasting bi aro biswas para ami naloile toh sob bemar bi bhal hoi dia. Etu karne Thanksgiving program ahi ase. Aro khata khata ekta duita clips ani dibo, sai thakibi de. Praise the Lord. Etia church bhitor te ase, prarthana loi lobo. Yate ase brother Apo, ami la dada laga, dangor dada la sati ase. Aro ami yate olop bohi ase de. Etia etu shuru hoi ase de. Brother Apo ase, after long time aji. 10 years piche log paise. Etu kobo. Etu ase YouTube te utai dikhi thaka Naga Bow. Yate bi ami supermarket tate pahunchi na ase. Through brother Akon pahunchi na ase de. Yate pra ja ase de ami khan. Eman bhal ase de. Sabi toh. Praise the Lord. Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sobse pehle Isu ke thanks di ase. After fasting, ami chuti hoi kena yate sister tinjun, tan bi ami laga notun notun subscribers khan ase. To tan ke bi channel te ani di ase. Aro yate Ura village na? Ura village te kiman jon ami la brother sister khan ase, sob pra bi ami la channel te bi like, share, subscribe kuri dibi, aro sister khan opor te bi Isor pra bless kuri dibi koina etu kotha janai di ase. Aro ami khan eku kobo ami la channel te parile to. Like and subscribe. Acha. Thank you so much. Bye bye. Praise the Lord. Yo, take care. Ami yate kali rati ahishe, ena hoina aji din prayer and fasting loishe, kali bi lobo. Etu tu ami khata pra yate laga surrounding view khan dikhai dibo. 2007 pra he ami yate prayer and fasting ami laga didi, dangor didi pra loi loi berai thaka ase. Aji moi yate ahi kena ase, Isu ke thanksgiving dibole. Chalo, sai thakibi, ami la family members khan narukhi kena sai thakibi dei. Ura Villa colony ase, ami la pronounce bi sapha nahobo pare, hoile Ura Villa etu ase. Etu tu koile supermarket pra khushi kena army camp thakibo, tate pra khushi khushi kena yate ahi jabo, enka hoina yate pra yate khushibo. Etia toh etu bi banai khotom hoise, poila toh thaka nai hoile bi etia toh moi aha time toh aji toh banai khotom hoina paise. Poila moi toh utu ghas olop par hoi kena sabi, moi dikhai dibo. Moi first aha time te toh choka toh yate thakise. Tai rest kuri thaka, fasting khotom hoi kena kote nolai, ulabole bi allowed nai, compound te thakibo ulai, etu karne ami fasting khotom hoi kena ami tai yate thaki thaka ase, ami tai na etu dikhai di ase. Yate na ghumabo enaka na ketiaba prathana kurina bohi thaka, olai kena olop hawa khabole yate bohi thaka etu jaga ase. Bhal para sabo koile etu ase, etia moi boha jaga toh. Aro ghas enaka, aam la ghas ena thakishe. Etu ase, poila ami church, poila age church tu yate thakishe, moi aha time te. Moi aha time te church thakishe, aro etia toh koile toh church tu yate banai loishe. Yate banai loi kena, yate toh kitchen kene aro ene kiman fasting te ahe, etu khan toh yate after fasting nichu cook kurina khabole etu jaga thaki ase. Ekdam changes kurina paise de. Etu ase koa nishina. Poila toh ami 2007 te toh yate thakishe church khan bi. Aro jaga bi eman bhal ase. Eman bhal ase de. Laga ami poila ja time te thaka laga etu hi dikhai di ase. Etu tu koile toh ekta ama Reverend Billy, ami laga grandmother nishina ase. Tai etia thaki thaka ase. Tai etia jaise de nichu bosti phale. Etia toh tai 89 years enaka hoi jaise. Na etu jaga view ami ene aji yate House of All Nation te aji etu prayer home te aha laga etu dikhai di ase. Kunba House of Prayer for All Nation laga prathana ghor te aha khan kiman jon ase? Ami la YouTube te saise koile toh, ami la channel saise koile toh comment, like, share bi kuribi, aro ami khan jana khan ase koile toh, aro support kuribi. Etu ase de, tahan la establish kura laga sob etu ase de, memorandum na etu thaki ase. Jaga bi eman bhal ase de. Koa nishina pura tu surrounding tu ekta sponsor land owner khan na. Yate sole malik ena bi kun bi nai. Isor morom para Isor kam kura khan he Isor nam te kurina nijor ke Isor para ki dise etu he kuri kena manu atma bacha laga church ekta thakise. Aro etu Isor karne kurina toh jaga bi khichira nokurina etu land owner khan opor te bi dangor thanks di ase. Ami bi yate para notun jonom pai kena muru la jaga para Isor para bachai dia la ekta ami ase. Etu karne etu House of all nation laga surrounding la share kuri dia etu thaki ase. Compound bi bishi bhal ase de. Etu ase staff khan la kitchen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Poila moi mon dukh thaki na prarthana ghor te aha time te etu la pulpit te hodai ami gola te ghao eneka thaka time te Isor ke prarthana kurina every morning yate pulpit te prarthana kuri thaka nishina etia Isor para bhal kurishe, etu para ami aji thanksgiving dibole aha laga etu dekhai di ase. Hodai kneel down kurina prarthana kura jaga ase. Kali Sunday ase, etu karne brother para olop surrounding sapha kuri thakishe. Moi etia namishe, nami kena fasting khotom hua khan tahan la kitchen te ahi ase de. Ahi ase. Baba, bhal ase na? Bhal ase. Kineka ase? Ekdum bhal. Acha, kiman din loi ase fasting? 7 din, 7 din. Aji kiman din hoi ase? 5 din hoi ase. 5 din na? Oh, hoi. Ei, bhal ase. Ai. Thank you. May God bless you. Ami aro bhitor olop dekhai dibo. Dekhai, dekhai. Ama, kina ase? Bhal ase. Bhal na? Ekta channel ani thake, etu karne ami khan osor te bi kiman jon ase sai ase, dekhai di ase. Etu ase koa nishina, ami khan yate 2022 te ekbar ahi kena rakha toh etu jaga ase ami bi. Aro pehle puila age te toh moi 2007 te bi aha time te toh choka toh phane thakishe. Age te koa nishina. Tate pra he ahi kena aji bi moi duibar Isor morom pra ahibo pari ase. Aro yate aji prayer and fasting te aha khan, sister, ama khan, aro kiman jon ase, tahan dekhai di ase. Sob ke bi super bless, bhal ase na? Bhal pra khabi de. Hi, say hi. Etu ama ase, iman strong ase. Ama tu iman bhal ase. Yate tai bi cha khai ase na? Etu kina ase? Thik ase. Ami la hisab te toh ami la notun subscribers khan hobo. Aro ami bi eneka House of All Nation te aha toh, Rome te aha toh bishi blessing loina jabo kona. Sob logor te bi etu ami la blessing bhag kuri di ase, aro tahan la blessing bi ami bi lobo. Aro kali bi blessing loina ami khan sob devotion te log pabo kona etu janai di ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Etu toh baba ama, taijon bi ami la notun subscriber ase de. Isor pra taijon la opor te dangor bless kuri dibi etu laga prayer and fasting pra. Aro bi umor lamba, jivan lamba, aro kam samai te sob te bi rasta khuli dibi de. Yate aro sister ase. Iman jon ami ki kotha hoise, tahan la opor te sob bless kuri dibi. Ami ke morom kura Isor, moi ke bachai dia la Isor, sob pra tahan la opor te bi bless kuri dibi de. Ami la channel te etu koi di ase. Isor la kam te toh dangor manu, chutu manu nai, sob bacha laga mon nishina thakile he ami khan heaven jabole ase. Toh ami laga subscriber aro ama sister khan kiman jon ekdam mon khushi pra bacha nishina mon hoi kena ahishe, tahan la opor te bless kuri dibi. Isor nam te ami khan ekta photo loi lobo de. Brother Kiwi, tai etia bishi bhal manu ase de. Tai morning te worship khan bi kure, aro etu surrounding pura tai eneka he sapha kurina rakhi ase. Tai etia kam kuri ase, kali Sunday ase, etu karne jaga sapha kuri ase de. Fasting khan yate bohe. Iman bhal katishe. Wow, iman bhal katishe de. Ami etu opor view dekhai dibole yate uthi ase de. Mango bi eman bhal ase de. Acha, moi etu jaga view khan sob dekhai na etia brother osor te ahi kena ase. Ami tai la opor te ekta duita kotha koi jabo. Dunia la kotha nohoi, hoile bi ami bi tai bi ekta past time te toh Isor la icha nohoi ke ami niju bi para nishina, niju bi jita nishina kurina ekta time ami bi thakishe. To aji moi bi 3 days karne aha laga, aru brother bi same 3 days karne aha ase koishe, etu karne Moi tai ke burden tu Isor la osor te kineka tai Isor ke 3 days tu ki kena ahise, etu moi olop hudibo mon ase, etu karne brother ke time di ase. Ja kali ahise ami khan tu. Ja kali na? Aro Monday te jabo. Monday te jabo na? To kineka 3 days pa apni kina? To ami khan tu ja kali ahise, aro Monday te jabo. To ami khan yate aha tu, ami khan sob naboncha manu ase. Etu para ami khan nijor la pap swikar kuribo karne, aro ami la sati ami duijun bi ki etu Isor la icha rasta tu kinka ase, aro etu dunia te ki karne patai kena ase, etu purpose jani kena etu laga hisab te thakibo para laga pratna mangibole ahise. Aro rasta khuli dibole na. Aji first day hobo. Aji first hoise, to aji laga 12 baji tak to kina thakise aji morning to? Thik thakise. Bishi bhal na? Bhal ase. Ne bhuk? Church jaise, bhuk tu olop lagi thakise, hoile bi prarthana kuri thakise. Aro gana khan olop kuri thakise. To apni eneka Isor bhal hua aro prayer fasting te aha tu koile to aji first time na kiman bar pahunchi na ase etu prayer home? Etu home te to aji first time ahise. Acha, bishi bhal kotha ase. Tai aji first time ahi kena Isor morom tu jani paise aro tai koa nishina aji 6 pa 12 baji tak bishi bhal pa khatam hua laga kotha etu koi dia karne Isor bi tai la opor bless kuri dibi. Ami khan sob karne testimony tu alag aro content banai kena anibole ase, sob bi skip nokurina sai thakibi koina iman kotha janai di ase. Acha, praise the Lord. Koa nishina aji moi pura prayer home la surrounding dikhai dise. Aro video tu yate end kuri di ase. Sob ke bi thanks di ase, skip nokurina sai dia. Subscribe, like, share kuri dibi. Hello brother, bye bye. Bye bye. Baba ase, prayer warrior ekta ase. Iman bhal baba ahi kena aji fasting 3 days te aha ase dei. So, Hoile bi tai Isor phale tai mon change kuri kena theology puribo kuri kena tai didi ekdum support kuri kena prarthana, mission prayer house te prarthana kuri kena tai etia theology khatam hoi kena ase. Aru tai laga dangor dada tu Reverend Kirta logot jai kena hi washing kuri kena bhal hoise. Praise the Lord. Etu ami laga spiritual father baba ekta log paise. Aru family khan sob jani na paise. Ekta dada tu bole Reverend Kefito Sataka phane jai kena tai la pet la problem sob wash kuri dina bhal hoise koina ekta testimony yate pai loise. Aru ekta dada tu dawai mutu khan khai kena thaka tu sister para bishi modot kuri di kena etia tu Bible puri course khatam hoise koina baba prayer warrior ekta baba para etu koi na paise. Etu ami la opor te pohonchai di ase de, Isor morom para. Praise the Lord. Thik ase, aji la vlog yate khatam kuri dibo de.